Культурӑпа халӑх пӗрлӗхӗн хули. Ҫӗнӗ Шупашкарти фестиваль тӗрлӗ нацисене пӗр лапама пухрӗ. Кунта халӑхсен апат-ҫимӗҫӗпе тата тӗррипе паллашма май пулчӗ. Фестивале Донецк Республикинчи Донбасс юрӑпа ташӑ ансамблӗ те хутшӑнчӗ. Пӗр уйӑх ытларах. Ҫак тапхӑрта 24-мӗш хулана ҫитнӗ ансамбль. «Эпир Раҫҫей» проект шайӗнче Донецк Халӑх Республикинчи пултарулӑх ушкӑнӗсем пирӗн ҫӗршыври хуласенче концертсем кӑтартаҫҫӗ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар та вӗсен йышне кӗнӗ. Донбасс ансамбль 1937 ҫулта Донецк хулинче йӗркеленнӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Кӑнтӑр фронтӗнчи салтаксене пӗчӗк концертсемпе савӑнтарнӑ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче пине яхӑн концерт йӗркеленӗ. Ансамбле Кавказа хӳтӗленӗшӗн тата Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи мухтавлӑ ӗҫшӗн медальсемпе чысланӑ. Фестивале Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Вӑл республикӑра 128 халӑх пурӑннине аса илтерчӗ. Ҫакӑнта Донбасс ансамблӗ те килни ман шутпа питӗ пӗлтерӗшлӗ япала. Мӗншӗн тесессӗн, паллах, вӗсемшӗн ҫакӑн пек тӗрлӗлӗх пирӗн халӑх пӗрле пурӑнни, ҫак кашни нацин кухни тӗрлӗхӗ, пӗчӗк кӑна пайӗ питӗ нумай, нумай енлӗ йӑла-йӗркене кӑтартса пани ман шутпа вӗсене пӗр енчен тӗлӗнтерет, тепӗр енчен паянхи концерта питӗ лайӑх ирттерме те хавхалантарать. Донецк Халӑх Республики Раҫҫей регионӗсемпе тӗрлӗ ҫыхӑну йӗркелет. Ҫакӑ ӑна мирлӗ пурнӑҫа ҫирӗппӗн кӗме пулӑшмалла. Сердце как друга море встречает, Сердце как песня летит из груди. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Юрий Марков.